Kuchanio kumira ati azikaru ilibaileba ungabana wa kaunti ya Tharaka Nithi. Arwiri kiombeva ungavana Laikipia kugwata Ntento murethi Meru. Gavana Peter Munyakoria biashara wa Meru omwata mbaru. Na kirege chunche kia muthia kia kuwa kwa kiroto kia Meru Wind Farm tugakuonia mathina jaku kiriantwa nau. Itoko gwatogani kire Ntento cia Weru thaa 3. Gakurika ni nyano etero kwatana na batu kurukira na mbeto ya SMS irete na mware kinyariko nyone inyake bugu 3 kana inya kurukira Facebook WeruTV, Twitter ne @WeruTV na no etere nyawe tone moko kurukira mitambo internet ni on www.werutv.co.ke on beto afinyas imana Nani mbeta kwa morin kinya kirimi na monerereto mathitho ntuko ya narwa ni kezia kagendo na tukiambirira na Ntento ni kwithiritwo na nkuchanio gatigati ka thirikari ya kaunti ya Meru na kambuni ya kuthithia mainya ya Kengen iguru ria kithaka kiria kiri Kandevene Tigania East. Kithaka ene giki ni kukubateregwa kwa kiwanda kia mainya kia ruo ni kio Wind Farm na nande weti na mbere bubo ni burungikitwo kumane na nkuchanio iji. Na gavana munya aitirete akiwa gutigwo kukaa kwa kiwanda kiu nonga ene miundo baketha bakire wambecho ntubara putumite mante yake tera ikoti na nende murandi uyu etirete ukiromwa. Ene report ya mwanyere tirone ni mwandikio twa Ntento no endu ngitonga iria irambiri ntukeyoro na kiene kyo gichunche kebire na kyamuthia ke report ye. Nyuma gavana wa Meru Peter Munya gwita kotini kurigire kuthimo kwa miunda ya Ntere Tigania East na kambuni ya mainya Kengen kurungika murandi jo kuithia stima cia ruo Ntere yu na nde akariba Ntere ibethirite bagita miari yao yegia mantu jau akariba bariuga ati ibethirite bakithurania tagarire Munya na thirikari ya county na kinya kumwira ati nethiro akithirie gamba riu bariuga ati Munya ati na thaba kwithura agitonyera miunda yao na kuga ati gamba riu ari kithaya kuga kwa miunda yu ira bakuibethirite bagetere gitari nene muno kenda bethira bakiona taito ariuga kira bakwenda ni miunda yu ethiro ikithimo kenda bethira bakithithira bakenda nayo atwe utewo kariira tuthima miunda yetu katwa mithima ira ndorera twina rore yake yo twetia nyuma twe kuthima kithaka kietu no ntubone bo amba bau bari twitamba lakini ne bo amba ende borera twagatire miunda utewo omo wete munda anaboka bathoma na bange bari biashara ne mbie yu bathukuma na atu tathukumire kithaka nikabake ya kura kithaka ku abinge maminda ne batire muntu agarwa mayo ga binga agaua yoyo kwa ikangujuno ibulan tebo minda thima wo neto wati kuthimiro ora tukwenda ora muntu ora bangere nonge na odi muntu ju nonge kene njere niyo githane ora tumenderi minda katukamba tuthimiro mbere umeimbio kwendia tebo watira gwetho wario ende ko kwendia kendo tukumana thagana ibetete na mbere kuga ati batithirite bagikero ni Kengen kwithura ikirungika murandi jo ni untu ibethirite bakiona jo ketha jo kireta ngo gikire antu bono mono babethi barigwa kinya ukare ni gintu batithirite bena kyo kumane na arithi barabejaga kurethia nkamira na ng'ombe Ntere yu na araba kuga ati kwithura batina baruga cia kuonania mwene munda nikyo gitumi batiumbaga ni gwikaria inde gintu kingi bakuga ni kibathurite ni kira bakuga ati roje ni rwethirite rukiura Ntere yu gintu kira bakuga kiumene na kithima kira bataga kwithura gikithukua project iru tempecha nyingi muno around 7 billion. 7 billion imbe achumbikia kwa antu beto kibaro ako ekuru na ndaka wothe bakethe bare engaged kebia chache kora kia ofundi na kinyake muntu moko kenda mba kuona mwate akania na akomba kwithira akiumba kwimundu na akomba kwithira kira school fees na akomba kwithira ita wika mwate methene na ntu bakomyango ikendelea mbere twita chiachene bate kwenda woithiro ngwine uri akwa muchono chiacha ikwasera ukwendia yorongo burutike bukwekererwa indare chiare ndiokyo na inde njithitie kyo na baba enja barara gwakwa inda baba streta na into bionde bila bendaga na mwankana ande woni kwani bwa muno tuthimiro miundeje o uba bange bakojera kinyania ngukojera na kauga bakuwa Ntento ciama na cia utoteria
After that tu improve ke buruti getu giukire tombe kwana roje rwa kunywa. Akariba bari ugate siasa nicio gintu kira kinene kithire gigituma miunda yete kethirwe kithimo na mpwe na araba kugate siasa batumara miunda yugucwa kura bari gwakinya siasa babongo bamwe ni bethiritwe bena miunda ntere ugiuta tena watho gintu kira bakugate batethira bagitikira gita na mbere. Muradi yo kuthima miunda itukunga mukono kwa vyovyote akoro na akoro nikenda muntu roketha pengira tena gintu nyumene atwe mbeji chakura miunda ithakabi bikarete itarira ya bikiringa siasa o muntu yakoro bakura akawa kabothithiri yao. County government complainant omwe. Number 2, Honorable Peter Katirao Munya against Ndelaso na Attorney General. So antaba barawa nabo barenda kwethire farmers by enjoined. Now farmers 3,000 by sign. Ibo by teta grow farmers against that nebu eterawa. The farmers against these people. The Ndinda against these people. That is the fight. Nande kirageteri ni kuona igitarere gatumira kuthiria mathina jaja jonthe na kwethirwa kambuni ya Kengen kethirwa kiambira muradi jojo stima. Nyuma ya gavana wa Meru Peter Munya kwethwa agita kotini gwikia mbara kurunge kothimi wa miunda ici nayo kambuni ya Manya neo Kengen kwethwa kirunge kamurandi jo na ate anto bathire nkusane bena chocha miunda na nda kariba ntereje basimirite na kuga to tenkusane bena chona kiraba kwenda ni ati miunda wethirwa kithimwa. Nkiripotera WeruTV kuma ntolere muthara tigane East County ya Meru betago Edwin Gitonga. Natuita na mbele ni ati nikumirite nkuchania ati kathingati baru iribaile bagitikia ngavana akaunti ya Tharaka Nithi thoko ni amarimanti araba mabakwandamanite na utirimana na baubangi na rio bambiria kwela na maia. Bamwe kaba kwandamanite kumeneria miario ya ngavana wa kaunti Samuel Ragwa iraritire kiumia kithiru ati antu baru rijoru mero wa kaunti ne batejanĩrĩtwe ni wathani bwa gĩcigo kĩa ubunge kĩa Chuka Igamba Ng'ombe. Samuel Gaishimana Ntento Jenkuruki. Maandamano maramambirie na njira ya thiri kienini kia Nyangumi muji wa Marimanti awati mbaruba mwendigete kia ugavana bo kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki bakimenagiria gavana Samuel Mbairagwa nuntu bwa miario ira aririe kiume kithiru ntere cha Kirundi akiuga gati akariba Tharaka Mwembe na Muthambe barabaturaga ndeni ya sub county ya Chuka Igamba Ng'ombe batiraithagirwa kiuthi na mbere na kinya kiwandikani. Itwegwa toyanto bakwera kwimbye tokoba ena cyate bato cyasa cyate tikagwere cyate yandwa muntu na yende sera cyake to tiegwe tutikwana cyate osozera anto angatwaro do angatwaiwa totatumite muthomi eto tatebeketi na antu bachuka Igamba Ng'ombe ito tiegwerwa nguya muthomi utamwete ngugi uratwa peti Samuel Mbairagwa twetarenga bana wetu twina mujumbe na mujumbe torongere mujoku. So nchokuonanie sera cia kubotorothete muntu mojoku ndurare akundinga na no ntu muthomi no mojoku tukamwakura no ntu bakoyoka gwake ukaigwa nomba kwiya mburu mwiro akaija kareke mbioki akayoyo nge muntu no mojoku kuma kienini kia Nyangumi maandamano mamambirie merekerete kambi ya borichi ya Ngwemwe ende mbere bakinya awati mbaruba gavana Ragwa baba umanyuma na bambiria kubathitiga maiga. Karere kaguromboja ara andamani baba batiganiria maratati na bana chionde iri kuri na ntumeria komeneria Ragwa arage kundi kia biere kebethiria maratasi mama bakiuga gati maandamano imaguchokia matura nyuma. Ng'ombe atenga nto bathamba mbiri kagita kala mugongo kuandamana economy gaekagwa nonto kagita kala tukandamana for antu baraga ni bayete kuruta biachara chiago ndenia mugongo wa Marimanti kaba totoroka nonto bakamenya mugongo wa Tharaka ukaraga ukiandamanaga na okuwe iko gwithia economy ya Tharaka. Njuki ndiye anapaswa kuomba pole ama kuomba msamaha. Ntoko dhurwa mujumbe kwa Chuka Igamba Ng'ombe atengiria ntu Igamba Ng'ombe batie mwakirisi no magatoma okala kwewa na komana ntu Igamba Ng'ombe no Tharaka kenda mwena ugunyumani athingatiba muthomi ibandamanire mwanka katika thoko ya Marimanti araba bethirie mbicha ya gavana Ragwa bakimumenagiria nuntu bakwaria migambo ya kwathurana migongo ya Tharaka Nithi.
mitigano irethiete mbere ya gichiacha gatigati ka rwiriri baba bairi barabanene bagitikia ugavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Samuel Gaishima, Weru TV, Tharaka Nithi. Atongere abakia jakoma nare kuraumire mutino jwa mutenderuko neborete akariba ntere ubasie bane nantou nonto no kumire mutino jonge harimo kinyabo neborete bategetekeria anna betantone au nakagito ne kwa atongere abone borete thirikari weko kari ntere unikenda kwebana na mitino ingenkurukirita mwaniki na ndeto yokumantere yu. Mutongoria wa Wandia Kagari Iguru ni ovesanite mukana iguru ria mwatuka uria wonekanite mweno akianjokoma akiuga ni vandu andu matagiro gukinyo kuve. Ino ira evuva yake kumenyithwa ati kwina andu engi makoretwo makithievo vuva ya kuomoka na kuthondeka mutaro muriku muno. Ni avangenda kwira andu akagare north and Embu county at ranch tone andu engi muno maroka kwa navaro mukire kianjokoma matige guka navo tondu vandu vau andu no amomokerwe vo kuroneka gwe kwa momokwe gwatuku gukomena na nivuroneka ni riski andu no amomokere vo na no amakwire vo. Ni uravo ya thirikari ya county gutigira ati ni mavathondeka niguo andu matikagwatwe ni ugwati vandu vau. Tungivota kuwa na security from national government and county government akorwe no andu no amarigiririo kugenda vandu vau in sort of kwirigwa tukorwo twairigirwe ni kenda andu acio matikaginya vau. Kireno egwatete iria igire Kagare North Ward and Ruguru Ngadore Ward. Nake sivwa mweno ni urauria ciari na riu matikalekerere ciana kuthie vandu ava. Nie neta chief wa area no nerenda kwira aciari aria marigiciritie etura riri vamwe na andu a thokori matige kurekia ciana uga kuthakaniria na ava tondu varonia no vagutuika nyagia andu agima aria maroga kuona merendwa mekare varasha tondu tutiata mundu anayo mwe mutuika uri uyu tutigatuike no avaurire andu tondu ni varonania faina nguo kumanjanire varonania mbure ngiura anytime kana gukia na kathi kwiki kanini tu na kakiro ka muthenya tiri ucio wivoroneka nuothie. Mutaro wa thondeketwo kuma na mbura nene yaurite mweno wa Kianjokoma wa vamwe na mupaipu wa mai mangagaka waturikite. Mutaro no makiria ma kilomita 1 na ulikuwa mita 5 uguo. Avaturi ni mweno wa Kianjokoma varia mugundo twikite varia varaina manjani makathama makathie kundu kwina igwa na nduma na vathondekete kimutaro kirasa kia makiria kilomita 1. Undu urerikana ati ni undu wa mbura iria koretwo ikiura mweno wa kaunti ya Embu. Ngiripotera WeruTV kuma Kianjokoma kaunti ya Embu mbetagwa Rita Mwaniki. Nangabana wa Meru Peter Munyana uretia kari nekinya biachara wa Meru umukurukia kire kithurano kia mweri wa 8 kenda ithiro aria anto aya mwaka eno 2022 akuromba kura cio rais. Munyana narikite gutumiria Weru boy bokuromba getikia urais kire kithurano kiu kingi. Gavana Munya akagite ne ukauni amenerete seneta Kiraitu Murungi akiuga ate arenda getikia ungavana nontokia o seneta getina kigina. Munya augite anto batibetere kwenda utongeria nontu bwa mbesa. Gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya amenerete seneta wa kaunti yu Kiraitu Murungi nikiria kuga ati gutingo gia ritirete ya Meru. Miaka ithatu atwire akiuga Munya imuntu umwe yana kurita ngui mwaka ombere. Yo ele Munya imuntu umwe yana kurita ngui. Yo ethatu Munya imuntu umwe yana kurita ngui. Yo ena Munya atibui utethia abua. Ne atenda thuka mwaka ombere yo mwicho we bwana riwe ndete. Nkuruki ni augite ati Kiraitu ni gacheki athingatite na tigutongeria Ameru. Kora ire inye nyingi nendire na miaka ure wita ya ukiraru kiritha 12 mwanko utuku. Seneta Mugambi nwa ya uyo ndo tebuchenjetie bibi achenjiri kacheki. Athwana kia kacheki haicha ina iro Nairobi kacheki getheri kareire Meru. O bibi thiati kacheki gathiati ko Meru. Amuna jau Munya ni auretia Meru bamwe kura ciao kire kithurano na kinene twitite na nkuruki auga ati mwankene jwa 2022 akaromba gite kia mutongeria wa nthiguru. Oni ankwa oni nditete ngwe kanya karabo ampete inkwenda bumbongela kange ka miaka 5 ndiri yangu ichi yakwa. Lakini 2022 tukainyanira tuindia au mwanka akenya bachale ora bakwenda. Itekia president
kanete kinya kia ngavana kana kina kira kengi uteko kia ntianero kabiringa irwa kura ko utwe mtu uketha bwithitie makosa airitete aringirwa kura antu bachalo raba witatia uraba kwenda Nkuruki munyanetheretie ati tikaritetwo kirikanjo ya mangavana ja uria antu bakuga no ni kanya kawega gutongeria kathirite ndaibo kwego bakuwa woni ndaritirwe chairman wa Council of Governors woni ndaritirwe chairman wa Council of Governors katamwe ko iraitire atia yathirire sheria iriwa uthurwe tamu yele tamu mbere mwaka yumwe tamu yeile mwaka yungi ibo kurikana mwaka muthurunda thurirwe mweri wa Mei nikaongezwa tamu ya pili. Sasa tamu yangu imeisha, so me I retired. Munya akoragia jaja ari interest ya mutindwa na ari akuruguragia marutani ja biashara jara jabanganitwo ni Meru County Microfinance Corporation. Ndero ainte kurema eneka enkarema endeme mwera ndero ainte kurema. Nkiripotera WeruTV kuma Meru mbetagwa Harrison Mwenda. Na Ntento yo ni gutwa kanyaga kunogoka ugeta kuraja no ntito sokete na Ntento inge inyinge. Vega mutegeri nuntu wabweta na mbere kugwata na boto kire mubango jojo jwa Ntento cia Weru thaa ithatu na tutite na mbere na Ntento ingine ati aruirikio mbebageteke ungavana kaunti ya Laikipia ni wakwatanirite kugwata nderitu murethi mbaru gukinya ndebene mweri jwa inana bubo ni kuringana na bone kenda kureta ugaruruku kaunti neu ira yethiritwe na makarika ja wagiga baukaria na Laikipia kurari na aruirigite ungavana batano aruirikio mbe barana ndebagitete gamba kugwata mbaru muruiri umwe urani mubungo wa Laikipia East Deritu Mureithi Sharon Konge na utwande toi. Arori batano bagiteke ugavana kaunti ya Laikipia nibombete kugwatanira kena basana na gavana uroregetena Joshua Irongo ororonga meta na kiama kia Jubilee. Arori baba Dhoita Mwangi, James Mathenge, Deritu Mureithi na Woodboy Mwangi baironga mabarepo ngwa na Deritu Mureithi ari muriru munene wa gitegeki. Deritu Mureithi omakugwa bombete kugwatanira kenda barona untuba wagibuka ria bula bonete muno turagisoke ubunge kia Laikipia North. The fact is insecurity is escalating in Laikipia. Just last night half a dozen households were attacked and a woman leapt in the area of Matwiku. 2 days before that, a meeting convened by the chief and the DC and OCS was disrupted when gunmen shot in the air in the area of Rofere. A week before that, or a few days before that, property was burned and Mutara Ranch invaded. There is escalating insecurity. That is the reason why government has regazetted certain areas as disturbed and dangerous. Mureithi omakula baraba kutonja siasa ja Laikipia patikana na kariba Laikipia badhure mutongoria uraba kwenda of Laikipia who will make their own determination as to who will be their governor, as to who will be their MCA, as to who will be their senator, women rep and so on. And so we want to say to all those persons who may have an interest or other in Laikipia, let the people of Laikipia decide their leaders. James Mathenge na Dhoita Mwangi bakoma kwa kikundi gike kiao kigatethera kaliba Laikipia para baina mpara na kinyango gikire antu babethi ndeme ya county eje. Si tunapigana na umaskini. Ninaposimama hapa nikiongea na wana Laikipia, nataka mjue ya kwamba 50% ya wana Laikipia hawana chakula wanapoamka asubuhi. Hawajui breakfast inatoka wapi, hawajui lunch na dinner inatoka wapi. Vijana 70% hawana ajira ya heshima. Vita vyetu ni vikuu, na nisimame hapa nitangaze vita vinaendelea. Kwanza kabisa kuwajulisha kwamba uamuzi huo ulitokana
na kuadhiriwa na udanganyifu na ukora uliojitokeza, na ndio tukaamua kwa nia moja kusimama chini ya bendera ya independent candidates. Waswahili walisema wastara asumbuki, wa mbili habai moja. Kwa hivyo hii kofia ya Jubilee tumeitoa tukaiweka chini. John Mwaniki niwe ada monino mrongamiri munana Derito Morethi ende monkana ande batoma kuga kedo akendera kwa monini wawe kana bakado ke mrongamiri onge ta monini wa Derito. Ekundike kenande bagatima na gavana Joshua Irongo ntareki inyanya mweri jwa inana ke kithano kinene kaunti ya Laikipia. Nkiripote WeruTV kwa manjuki kaunti ya Laikipia, Mbetagwa Sharon Nkonge. Abachacha kumarutero Jubilee na kinyarutero regani rukirure ruari botirimanite mukawe ni wa Safari Park nonto po maromba ya 15 ya Ndiguru. Maromba jaja jetete ntuko inka imbere ya kithurano kia mweri jwa inana na atongeria bonde bantuko ya narua ni borete ya Kenya kwithirwa na thire kagitene kaka siasa na kinyanyuma ya ithurano. Boniface Mongera na kutumenyithia nkuruki. Mutongeri Ndiguru Uhuru Kenyatta bena monini ono William Ruto ibatongere magana janto tini Safari Park aja mushumozo Nairobi rokero ntuko narua kiri maromba za korombera Ndiguru eje na kumika njane motora moyo nonto po ithurano bilato ya tariki nya mweri jona mwaka juju. Kire kiatho gia 15 kuthithika atongere mwanya na ndibo shumeretie ende kire gintu gia kumenya ni atu twingavana nyomo kariku kire rwaro mutongeri Ndiguru Uhuru Kenyatta rwaro kumarija karugo karago kuruka na gwete Kenya ni nene na ko antu babati ukarana thiri nuntu ithurano bikeza na bigakuruka. We need to walk that journey, be able to exercise our free and democratic right to choose our leaders, but also preach peace, preach unity for Kenya. We will be here long after many of us are gone. We need to recognize that. We need to work towards that. Munini mutongeri Ndiguru William Ruto kinyogi ntumwe banere rais ikungwana jangu ntune na mutonongina. Whoever will be elected in this election will be a Kenyan, and so that will be a brother, will be somebody we can identify with. And that is the message that has come through to us this morning. Mugambithani munene wa Ndiguru Ndivindi Maraga akereria Kenya babo kali anyonte oya na ugite nkurukia katiba ya Kenya twenio na ndi wananchi ba Kenya ibabati ukira katiba nene mwathani. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Jukiatiri utenkarariko ku kethro gutina thiri kinyako muturi okukuri atharine na narene kyo speaker Tanzania na Job Gwendo augite kuguru kwa Tanzania kona Kenya ikuthithithirano bira bijite na njira thiri na uma. Somo la leo tumeshaelezwa hapa linahusu umoja na wimbo wa taifa, lakini pia msemaji mkuu Governor David ameelezea hapa umuhimu wa neno upendo na hasa kumpenda jirani. Maana walipomuuliza Yesu ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote, alisema ya kwanza mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Lakini ya pili yafanana nayo ni kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa nyinyi wa Kenya, jirani yenu Tanzania, Nkiripotera WeruTV kwa mshimozo Nairobi, Mbeta Boniface Mongera. Etithi aba bikibiki kaunti ya Embu ni baandamanite nteresi ya Manyata kumeneria mitugo emethuku ya maabisa ba polisi ba barabara. Netithi wa bari wa polisi ba antwawe kokaria barabara ne kabawata wa utheri na kenda bethera bakinenkana ambia. Rita mwaniki na utumenyithia Ntento enkuruki.
atwarithia a bodaboda kuma mwena wa Manyata ni marurunganite ni undu wa kira marauga ni borithi kumetagia mbia barabarari wana mataina mavitia. Marauga ati metagia mbia wanathengia okoro o ti borithi a barabara. Thigari cia ava Manyata Ngimari station maruga mao na mathingi nyambo na makurugamia ngaicio makurugamia ni mugucanagithirio kwana thebute ni mugucanagithirio kamanengera thebute lakini wana yatura mosa thigithigi magatia ngari igakuyo taruo muthe Manyita thigithigi makiria wa inya na cienge mari thaino leke twarakara twaga nginyava marongerera ati borithi aya maukaga barabara maya levi na makimakagia andu na micinga no ndu ingi riu kurathie ni turona thigari ava lengi ira kwa ciendevi marakora muguite njovi na mibuko ukona thaa cingi kuratico na mucinga ukona riu lengi mundu ara customer ora kuite customer kwindu thingira ira yaku ukona ukamuringanithie ndu wa waziwazi wa mucinga. Nake OCPD wa Embu Yeguru arauga ati atwarithia aya wa mbere mai na mavetia ngurani na kongerera ati gutire mundu wagirwa kuva borithi mbia. Ile kitu inatosha wawe nayo kwa sababu unakuta wanaendesha pikipiki hawana driving license. Kitu ya kwanza nimewaeleza mambo ya driving license. Wanaendesha pikipiki hazina insurance. Hata ile vijana wawili walikuwa wameshikwa walikuwa ndani nimewaita watoke kuonyeshana pikipiki zao hazina insurance. Wakati tunaongea na hawa ndio nilikuwa nauliza mna claim mnapeana polisi pesa ya nini? Ndio akasema wakati hatuna insurance tunapeana pesa. No, ni makosa. You are supposed kununua insurance uweke kwa pikipiki yako. Huwezi kuwa kusema ya kwamba tumepeana 50 ya insurance. Ngiripotera WeruTV kuma kaunti ya Embu, Mbetagwa Rita Mwaniki. Na mutegeri kuma kenda toyo Rita Mwaniki nio kurigana morina kuthirite kana no kuthirite kiaria na mutaalamu wegie manto yarwe ni Mafines inquarite na Stanley Kiremi engineer uri aritaga ngugi Mount Kenya Ewasco Water Partnership na twariria manto jege kunyia kwa roje na kinya uri tumba guketha roje igita ria mbura na mutegeri Nteto ya Morina engineer Samuel ikethire ke yanyuma kaita kategori tone kithomo kiu kare ontuko erwari